Trí dó héan náid beo dí riomh rianann seo ag léamh na nóíochta don luan an 9 míle chaomhíle sa séitíoch. Tá muid go léir tarseach den Toghchán. Agus a New York Times go háirithe agus inniuh tá siad ag díriú an áirde ní ar pholaitiúirí ní ar Oregon ach ar an Béir Bháin. Sinné an Béir Bháin an sin in aice carn mór cnámha mílta móra. Cear go leor, scaití bíonn muid tarseach de fictiúí de rií ag marú I chéile sa Tuairt agus sa Tíre agus sa Eorop agus sa Meiriceá agus sábháil a díomhaid. Is gnách don Béir Bháin rónta a íoch ó leachfhaidhir geantrachaí leachfhaidhir ar farraige ach tá an leachfhaidhir úd ag dul ar gúl agus dá réir sin tá Béir Bháine ag cuardach taisí mílta móra mar inse bhí dídeanathe eile de hais sa chás seo dídeanathe ó choscairt Tá checkil am seo rud becheart a bheith agam ach níl na leis céal. Nuis sé coscairt na leice éire nuis. So sé feictear na táthar ag feiceáil na Béir Bháin seo ag atá ag éalú ón Ocras ag deircínteacht timpeall na mailte Alascacha ina dhéantar fíoch ar mílta móra agus iad ag lorg fuailí de Haiceáil fuailí bhí sin. Tugtar le fios nach nearnú Calaois ar bith sa Toghchán. nó má bhí Calaois Vótála an ba chuid bheag bídeach den vóta in iomlán é. Seo néineoin na néineoin ga me leis céal. Cai mé seo dhéanamh tá brónar. Well, ní fiú le mé rudí anna faoi. Néineoin muoibh Donald Trump. Níl fianaise inchreidte ná antaoife ar fáil in éáit gur vótáil 3 mhilliún dhaoine
go neamhlíthúil sa Toghchán agus ar nó ní ag fí a lehéad dar liomsa. Tá sonraíthe chu Iaráis ó na Stáit a dhearr bhíon agus a dhéimhníon. Leisceal. Ha! Poof! A dhearr bhíon bailíocht an Vótála. Iaráic. Tá seanadóirí áirithe ag stochaireacht chun an fisrúcháin thrasnaíocht na Rúise I Toghchán Meiriceá a leathnú amach fós déir an tuachtar an tofa, Donald Trump, nach bhfuil fianaise dothéanta an go fóill rothéanta go leiscéal nó Toghchán ar fáil gur dearnú choristeach ar bith sa Toghchán. Well, cé mar a bhí New York Life to a life insurance company of New York iad chuig go hocht Wall Street ag tiileh airgid sa bhliain 1845. Bhí siad ag Árachas Sclábhaithe. Ní dóilm gur dúfásach é seo ba bhí sé seo a tarlú 50 bliain raibh 5 bliain a 50 bliain nach 30 bliain raibh chugad cheartha Meiriceá. Go dtí sin ní raibh airgid níor bhiú Sclábhaithe marmh. Cathaige dá méidir a Árachas nó Árachas síl a thuairt dó nár bhéidir Árachas síl a chur ar Sclábhaithe. Níl éonú eile le ratha go bhaid. Níl scéal nuacht é sin an áiríre ach scéal cultúra. Well, tá an New York Times ag leannacht lena iarachtaí Donald Trump a smáú trí cheangail is cosúil sa bhliain 1989 gur cha Donald Trump agus Richard Nixon an tír uachtarán faoi smáil dhá lá in aondí chéile Houston, Texas. Hurrah. Níl is gom céirdaon scéal seo ach scéal faoi choideannaí taifead. Ó sé, scaithí bhíon scéalta maithe in mí gníomhannaí coirpeach Nuacht ach tugann an talta seo le tuiscint nach fiú ált nóíochta iad a gcónaí.
Well, mar is siúl dúin tá cha Aleppo hart sa Tíre ach tá constaci rih slánú na náitiúí in Aleppo go fóil. Tá stop chore le Caime a focail seáil agus bhoclar cam leiscil. No, sinné. Tá aistrú na náitiúirí stoppa sa réis gur chuir na ceannarcaí bosannaí slánathe faoi hinne in ár cheart do na síomhialtaí thugail amach as ceantar an chugaí. Well, tá zsa go bár marmh. Híl mis cruch sí marmh na fad a caitheamh mé rá. Bhí sí 9 bliana d'aois bailú díise. Fachas go minic ar a telefís agus is scanáin. Bhain sí gaisneas, sé dúirt mé gaisneas. Bhain sí gaisneas as a híomhá galánta chun Sclábhaithe mar aisteoir a chur chun cín. Ba chean róda is dócha Cáil nua taken tú lucht na Kardashians cáil a bheith agat as cáil a bheith agat. Cáil a bheith agat as cáil a bheith hort beidir. Ach bhí cáil zsa go bar ní margheall ar a bua aisteoireachta ach margheall ite a bheith de hir ó scór cameraí. Ach bailó díirte, war sí. Tá sé an Iaráic san India. Tá Ratan Tata Canada an grúpa an chólachta cáir agus rudí eile san India agus fear a bhfuil ard orm ard bheas go háirithe as a Haiceáil agus bhacántacht in Aircha in Achran le na chórba an chórba raní sé is chosúil díomh smacht impireacht an chólachta. Is troide paimhlí grána agus mífare. Well, tá téhearcocht na gceant faoi chabadil ríis, tá scoláire ríis ceistionaí stromchúiseacha a chur faoi warán túlacht lámhscríbhinn Beethoven mar níl tarcínte gur Beethoven a scríbe.
Híl mé go raibh an telefís sin ciúnathe agam. Níl is agam céhé sin in éachar níl mé áreagart. Roger Federer bhfuil is agam ar a leid is féidir am seomhúchar agus ba sé búla sa chiad siomra eile. Tá Roger Federer ag bheartú teachta níor tá 7 bliain beagnach bliain a chaithimh le gortú glúine agus tá bheart aige filiú ar rán na leadóige an bhí se thugann san Astráil. Túrfar idir 16 dó. Well, buach fointí Beckham. Níl muid ag caint faoin imleabhar soccer. David Beckham. Tá muid ag caint faoi Odell Beckham Jr. Tá an Odell Beckham seo in imleabhar mór le rá faoi láthir. Chabhra sé in Mua na New York Giants in na Detroit Lions. Well is ag ní an ghaid agam ar a bhacail touchdown go dtíineh talamhú ar nó. Fuair sé talamhú ag gáil na líróid le lámhháin go dtéanach sa ceathrú rud a chur chlásúr leis an glyfa. Agus sin an méid sin iad na scéalta mórad an láineh van 9 ní na 2016 go beanaim daobh go léir goim raithtéaribh agus tásúla go maimuid ag caint le chéile a rís sarmhaid. Tógaí go bugaí. Slán.